Tēnā tātou, nau mai, whakatau mai ki tā Toi Tangata Kura Reo ā-Ipurangi. Ko Hayley Koroi tōku ingoa, ko au te kaiārahi mō ngā kaupapa Kai Māori Kai Ora. Kei konei māua nei ko taku hoa ki Hokitika, ā, nō reira ka mihi, ka tika ki Ngāti Waewae, te mana whenua, ngā pae maunga o Tuhua, ā, te awa e rere ana ko Arahura me ngā whenua e noho nei tātou, ko Kokatahi. Ā, i te rā nei kei te whakaritea tātou i ētehi kai, ā, nā te kaupapa He Kai Kia Kurenga. Ā, nō reira, i te tuatahi ka peka atu tātou ki te ngahere, ā, kohikohia ētahi pikopiko hei kai mā tātou. Kia ora tātou, kei te haere atu tātou ināianei ki te ngahere, ā, i mua tonu i tā tātou haere, me whakaatu atu ahau i ētahi pukapuka hei, hei akomanga pea mā tātou. Koinei te mea matua, ā, hei ārahi i a tātou i tēnei rā. Ā, me kawe anō hoki koe i tētahi pēke, ā, hei kawe mā ngā pikopiko. Nō reira, haere mai! E ora ai te reo kōrerohia. E ora ai te reo waiatahia. Whāia, whāia, whāia ki te rutapu nui o Tāne, Tāne te waiora, Tāne te pukenga, Tāne te wānanga. Tāne te whakaputa nei ki te wheiao, ki te ao mārama. Tū te ngana, tū ka maranga, te tuhi te, te rarama, Tēnei au e noho mataara nei, e rongo whakairihia ake ki runga, tūturu whakamaua kia tīna, Tīna, hui e i tāiki e. Yeah. Kia ora tātou, kua tae mai ki te ngahere, ā, kua hīkoi māua tahi ki te pito o te rori, ā, ināianei ka peka atu tātou ki rō, ki rō ngahere ki te rapu i ngā pikopiko. Tahi pikopiko, ā, ki konei. He pēnei te āhua, engari kua āhua tōmuri ā tā mātou tīpako, nō reira ka, ka waiho ki konei, ka rapua mō tētahi atu. Āna, kua kite tātou i tētahi pikopiko, kua rite mō te kai. Ka kimia e tātou 12 ngā pikopiko mā ngā kai. Koinei te rauemi i kōrerohia nei au i mua. Kei te rapu au mō tenei momo fern pea. Ko te mōuku te ingoa, mōuku. Arā ko te hen and chicken fern. Koinei te hanga o te mōuku. I tēnei wāhanga o te tau, ka kite koe i ngā whakatipuranga mā runga i ngā rau. I te wā tika ka taka ēnei whakatipuranga ki te oneone, ā, ka haere tonu te whakapapa o te mōuku. Anei tētahi mea rite. Oh. Kua 12 ngā pikopiko ināianei, ā, ka whakahokia mātou i ēnei kai ki te kāinga. Tae tātou ki te kāinga, ā, ināianei ka horoi mātou i ngā pikopiko, ā, kātahi ka whakarite mō ngā kai. Kātahi anō tā māua hoki kia hoki mai ki te kāinga. Ki te horoi i ngā pikopiko, whakakīia tētahi ipu i te wai, ā, horoia kia puta te oneone ki te wai. Tēnā anō tātou. Ināianei kei te tikiake tātou i ngā rauemi nā He Kai Ki Aku Ringa. I te tuatahi, tuhia ngā kupu He Kai Irakati Co Irakati NZ ki te ipurangi, ā, whāia te tūhono. Me tīpako koe i te wāhanga Rauemi, Resources. Ka tae mai koe ki tēnei whārangi. Kei konei ko ngā kai cards i roto i te reo Māori me te reo Pākehā hoki. Tīkina tāu e hiahiatia ana, ā, ka kite koe i ngā tohutaka 20. Ka taea koe te tikiake i ēnei ahakoa ko wai koe, kāre he utu. I tēnei rā, ko te tohutaka, ko ngā kai, Ka whakaritea e, e tātou i te rā nei, ko te laksa kōuraura me te huawhenua. Anō nei ko tētahi papakupu kia ārahi i a koe mēnā kei te ako tonu koe i ētahi o ngā kupu, ngā kupu mahi. Waihoki, he papakupu anō kua tapaina ko Toi te Kupu. Kai roto i tēnei pukapuka ko ngā kupu mō ngā kai, ngā kupu Māori mō ngā kai. Anei, he kai nā Tāne. Anō hoki, he kai nā Tangaroa. Ina rite koe ki te tunu i ngā kai, tikiake i ngā rauemi ki tō rorohiko, ka taea rānei te mātakitaki te whai i ngā tohutohu mā runga ipurangi. Kia ora anō tātou, kua tiki ake tātou i ngā rauemi nā He Kai Ki Aku Ringa, ngā tohutaka, ko ngā kai ka whakaritea e mātou, e tātou i te rā nei, ko te laksa kōuraura me te huawhenua. Anei ngā kai, ko te kāroti, ko te bok choy, ko ngā pikopiko, ko ngā kihu parāoa, ko ngā kōuraura iti, te tōfu, te kīnaki ika, te pani laksa, te miraka kokonati, me te paura curry. Oh, anō nei, ko te hinu, ko te hinu. Anō ko ngā, oh, he aha te ingoa? Ko ngā whai hāhua whenua tēnei, kotahi rita, te nui. Ka whāia e tātou i ngā tohutohu mā runga i te kāri. Ā, ko te mea tuatahi ka kī mai, whakamahana i tētahi ipu nui, Āpitihia te hon, te hinu, te paura curry, waiho mō te 15 hekona. Me tatari pea kia, kia wera, kia mahana te ipu nui. Uh, ko tahi punu iti te nui. Āe. Kia pēnei, ā, āpitihia ki te hinu. Waiho mō te 15 hekona. Āpitihia te pani laksa. te pani Thai curry rānei. Kia tere para ai, mō tētahi miniti. Ā, ko te rua punu nui, ā, te nui. Ā, ko te tohutohu tuarua kia whakaritea i ngā, i ngā huawhenua, nō reira, whāia tērā tohutohu. Ka haere atu tātou ki te wāhanga tuatoru, āpitiha te whaihā huawhenua. Āta kohuetia. Kai te kohuetia ngā whaiha huawhenua, nō reira me āpiti atu i te miraka kokonati, kotahi te kapu. Āpitihia anō hoki he kīnaki ika. Ko te kīnaki ika rua ngā punu nui. Tahi, rua. Me te huka. Me te huka paraone. Kotahi puna nui. Kua whakaritea ināianei te hupa, nō reira ka hipa atu tātou ki te wāhanga tuawhā. Wareware au i te mea whakahirahira, i tēnei rā ko ngā pikopiko ka whakakapi i ngā roroa iti nā te mea kāre he roroa iti ki tō tātou whare. Nō reira ka whakamahia ēnei pikopiko. Ko te wāhanga tuawhā, āpitihia ngā kōura iti, tunua mō te rima miniti. Kia tūpato te haere. Kātahi anō au ka kite, kai te āhua iti tēnei ipu mō ngā kai kei te toe. Engari ka haere tonu tātou. Kua haere te rima miniti. Kai te kohuetia ināianei ā, te whai hāhua whenua me ērā atu o ngā kīnaki, kua, kua āpiti atu ki te ipu nui. Nō reira, he aha ngā tohutohu e whai ana? Āpitihia ngā kihu parāoa, te tofu, me ngā roroa iti. Ā, me maumahara tātou ehara ā mātou roroa iti, nō reira, kai te whakamahi i ngā pikopiko. Ināianei ko te tofu. Me te bok, bok choy. Anō hoki ko ngā pikopiko. A waiho kia kohuetia te katoa. He pai te whai i ngā tohutohu, engari, ā, me matua whāia koe i tō puku mōhio. Nō reira, um, āe, ka kī te tohutaka ko te rima miniti te roa, engari me tatari kia tunu katoatia ngā kihu parāoa. Kei te pai haere te tunu o ngā kihu parāoa. 3, 4 miniti pea kei te toi. Kua tata oti te tunu i ngā kihu parāoa, nō reira ka āpiti atu te kāroti. Whakaritea ināianei ētahi ipu kia hora i ngā kai. He iti noa iho ā mātou uh, ipu, pereti i roto i tēnei whare, uh, engari kei te pai. Ko te āhua nei, kua tunu te kihu parāoa, otirā ērā atu o ngā kai kei roto i te hupa. Nō reira, tiki atu ētahi tongs. Tiki atu te kihu parāoa, ngā hua whenua. Ngā pikopiko, kua kohia. Ngā tofu. Me ngā kōuraura. A whakakīia i te hupa. Anei, he kai mā ngā hoa. Kua hora ngā kai, ka kai tātou me ngā hoa ināianei, nō reira,